Bidh mi fhìn a' stiùireadh gnothaichean beagan a-nochd, agus bidh sinn a' toirt sùil air lusan air a' chladach agus gu sònraichte air feamainn. Is mise Paul MacCana, agus, well, tá mise lonnaithe i mBéal Feirste anseo in Éirinn. Gidh nach duine a tógadh cois cladaigh mé, déanfaidh mé mo chéad dhícheall, bhfuil fhios agat, eolas a chur chugaibh. Is as Tír Eoghain domh i lár na tíre, agus mar sin de, tuigfidh sibh muna bhfuil an t-eolas céanna agamsa agus atá ag na daoine cois cladaigh sin, Peadar agus Ruairidh. Sin mé. Fìor mhath, fìor mhath, gu robh math. Mise Peadar, no Paul Rogers, ach Peadar às Mannin, agus tha mi às an talamh Bhreatannach, ach tha mi beathach anns Mannin, agus Gaeilgeach mise, tha mi ag ionnsachadh na ceudan anns na sgoilean, agus na ceudan de shlèibhtean, agus tha mi fìor mhath nuair a bhith an seo, agus ag ionnsachadh mi fhìn mu cheann famlach, 's aithne dhomh gu robh nach bheil mòran fios agam mu cheann a' chùis seo, ach tha mi ag ionnsachadh ram bho rannsachadh seo. Gu robh math agaibh. Mòran taing, gu dearbh, cuiridh mi share screen air dòigh, agus tha mise a' fuireach air Gàidhealtachd na h-Alba, agus bidh cuid mhath de na dealbhan agam 's ann à Gàidhealtachd na h-Alba a tha iad gu bhith tighinn. So, seo a-nis, seo cupall ceart gu leòr. Uill, fàilte chridheil oirbh uile. Bidh mise car aig an stiùir a-nochd, ach bidh Paul agus Peadar a' tighinn a-steach le beachdan air gnothaichean à Èirinn agus Eilean Mhanainn gu dearbh, agus ann an Gàidhlig 's e feamainn agus lusan a' chladaich. Agus fàgaidh mi aig Paul a-nis airson a ràdh dè chanas iad ann an Gàidhlig. Is e, tá sé iontach cosúil le hAlbain, an fheamainn agus lusanna an chladaigh. Agus Peadar. Aye, sin èisteachd gu leòr. Anns a' Ghàidhlig Mhanainneach tha sinn ag ràdh famlach, agus lusan tràigh, gu fìrinneach, lusan tràigh. Tha am focal cladach ann anns Mannin, ach tha sin talamh bog faisg air abhainn. Rud beag goirid tràigh ach 's ann an abhainn, chan e 's ann an cuan, chan e 's ann an èicear. Mar sin, lusan an tràigh, chan e lusan a' chladaich. Agus famlach, no famrach, no fam, sin an stuth fhèin. Sin e. Tha am facal tràigh againn cuideachd, gu tric tha e a' ciallachadh àite far a bheil gainmheach seach clachan. Ach, yeah. So, sin mar atá sé againne fosta, áit gainmheach. Cois cladaigh ansin. Yeah. So, lus no dhà an toiseach, agus seo lus a tha sònraichte do na Gàidheil ann an Alba, 's e am brisgean a chanas daoine ris, agus 's e, tha am freumh car brisg, gu briseadh, agus bha seo sònraichte do na seann Ghàidheil, agus chanadh iad an seachdamh aran, no brisgean beannaichte an earraich, seachdamh aran a' Ghàidheil. Agus bha daoine a' dèanamh min-fhlùir dheth, agus a' dèanamh aran leis na freumhaichean, gu h-àraidh aig àm gort no nuair nach robh biadh gu leòr ann, no aig àm nam fuadaichean, na fuadaichean sin an rud ris an canar the Highland Clearances ann am Beurla. Siuthad, a Phòil. Agus tá an t-ainm ins an chaighdeán againne ná briosglán ar an phlanda seo, agus i gContae Aontroma bhí ainm eile air, ar fréamh a lusa féin, ná briosgán, agus mar a bhí Ruairidh ag ráit ansin, ba ghnách leis na Gaeil in Éirinn fréamh a lusa a ithe, agus tá cineál nótaí glactha thíos i gContae Chiarraí, agus ag tús na céide nó na linne seo caite, gur cuimhin leis na daoine go mbíodh na seandaoine ag ithe na fréamhacha go fóill. Agus so tá an cuimhne sin go fóill ag na daoine. Agus ainm eile go díreach i dTír Chonaill ná bláth briosgáin. Fìor mhath. Ionnsachadh, aye, rinn Ruairidh ag ràdh gun robh e a' dèanamh aran dhen an lus seo, agus cha thuig mi gu dìreach cò an aran, ach eis, tro rinn Pòl labhairt, thuig mi am facal freumh, mar sin, bha slighe ag ithe na freumhan. Chan eil mi sure gun robh iad ag ithe na freumhan anns Mannin eadar, faodaidh gun robh, ach tha mi a' faireachdainn anns, well, anns an ainm Gàidhlig an sin, corran earraich. Tha am focal lus a' chorrain, lus a' chorrain, ann am Manainn. Corran, sin rudeigin, well, tha sinn ag ràdh corran buidhe son banana. Is corran, tha sibh a' gearradh feur leis an corran. Is a bheil am facal sin agaibhse, a Phòil is Ruairidh, corran, son gearradh? Tha. Corran, tha, tha, 's e, tha, 's e. An e, is lus a' chorrain, is boireann airgid, no duilleag airgid. Is 's fheàrr leam na h-ainmean sin, duilleag airgid, son dìg sibh air na duilleagan, tha iad airgid, tha iad fìor mhath, tha iad dìreach mar a bheil iad reòite. Sin e. Dh'fheuch mi am briosgan turas, chuir mi dhan àmhainn e airson a ròstadh anns an àmhainn, na freumhaichean, agus thàinig iad a-mach agus bha blas orra, car coltach ris a' churran gheal. 'S e curran a chanas sinne airson carrot, curran geal, sin parsnip. Agus bha am blas car coltach ri curran geal. Ah. Bha siad ag ràdh shìos i gContae Chiarraí, agus aig an deisceart na h-Èireann, bha ag ràdh leotha na seann daoine cho math e a ghearradh suas gu mion agus e a chur a-steach anns an phìoba nuair a bhiodh ganntanas tobaca ann cho math. Sin ùsaid eile. Bhiodh rudaidh ann gann. Is Ruairidh, thuirt thu gun robh curran, 's e, carrot. 'S e. Is anns Gàidhlig Mhanainneach, tha sinn ag ràdh caraid son carrot. Is tha sinn ag ràdh cara son friend. Mar sin, tro tha mi a' cluinntinn na h-Albannaich ag ràdh, "Seo mo charaid." Son na Manannaich, ait gu leòr. Rud eile son. Actually, sin gu leòr bumps. Gluasad gu rud eile seo, cladach ann an Earra-Ghàidheal, agus am fear a tha sin anns an dealbh, 's e Mark Williams an t-ainm a th' air, agus tha e mion-eòlach air no foraging, agus bha mise ag obair còmhla ris air latha a bha seo, bha esan a' bruidhinn ann am Beurla, is bha mise a' bruidhinn ann an Gàidhlig. Agus an lus a bha, air an robh e a' seasamh, 's e seo e, lus a' ghuill, lus a' ghuill, agus tha blas math air, feumaidh mi ràdh, amh, faodaidh tu ithe amh, ach 's e ainm eile lus na gainmhich, oir bidh e, tha e car steigeach agus bidh gainmheach car a' leantainn ris na duilleagan, agus mar sin chan eil e cho furasta ithe, feumaidh tu a ghlanadh mus ith thu e, ach tha e gu math blasta, lus a' ghuill, agus tha iad ag ràdh gur iad na Goill na Lochlannaich, agus gun tug na Lochlannaich a-steach e, agus gur e sin as coireach gur e lus a' ghuill a th' ann. Bidh Ruairidh an t-seachdain sin do na h-Èireannaich, is dòcha gur thuig na h-Èireannaich Ruairidh an sin, ach lus a' ghàil a bh' ann agus bha e a' ràdh gu bheil cineal teòiridh ann gurb e na Lochlannaich a ghlac, na Gàill Lochlannaich a ghlac an lus seo a-steach agus lus a' ghainmhich an t-ainm a th' againne air, agus lus na gainmhich a th' againne fosta, baininsneach an àiteachaidh, agus Ruairidh a' ràdh an sin gu bheil e deas math le h-ithe, ach gun caithfidh tu bhith cùramach gun glanann tu an gaineamh a-mach às, sul an itheann tu e, ar ndòigh. An-speiseil. Níor bhlas mi fhìn e, Ruairidh, níor bhlas mi fhìn e. Gu fòill, gu fòill. Cròan, coltach ri cròan, 's agad. Nutty, mar a chanadh tu. Ah, cròan. Math leat, agus cròan. Ah, is anns a' Ghàidhlig Mhanainneach tha sinn ag ràdh lus na gainmhich son seo, an ainm ceudna is tha aig na h-Èireannaich is na h-Albannaich an sin. Chan eil, tha am facal gobhal no gobhaldach ann son deòraidheanach, ach chan eil an ainm sin ann son seo, lus na gainmhich. Is mar a thuirt Ruairidh, well, air àm do thig na Manannaich, tha daoine an seo, tha an gainmheach a' leantainn ris an lus seo, is tha e a' dol a ghlanadh e de fhighe. Sin e, fìor mhath. Seo lus eile, am maraiche, agus 's e as coireach ris an ainm sin maraiche, gun robh, a rèir choltais, gun robh na maraichean ga thoirt gu muir, a chionn 's gu bheil beothaman-sìthe gu math pailt ann, agus tha e a' cumail galar ann air a bheil, no tinneas air a bheil an t-achas tioram, no scurvy, agus tha seo math airson sin. So, ach chan eil blas math air idir, idir. An t-ainm a th' air an phlanda in Èirinn ná bolar tràgha. Bolar, is planda e sin de ghnáth a mbeathas sàsta a ithe, ach Ruairidh a' ràdh sin gu bheil am bolar tràgha sin searbh, a Ruairidh, searbh gu leòr. Agus am maraiche sin, sin mairnealach againne, bhiodh na mairnealaich ag ithe an phlanda seo, mar gheall air am biotamain K no C anns a' Bheurla, agus mar gheall air am biotamain K sin, was gu bheil sin leigheas air an galar càrach, an galar càrach agus sin scurvy, agus tha mi a' dèanamh gum b' e sin an cùis a tha leis an dàrna ainm a tha againne air an Èirinn, càran. Bheil fhios agad, mar b' fheudar càr, tha fhios agam de ghnáth deireadh daoine càr le K A fada R, ach K A R R, deir daoine fosta air do chuid fiaclan no an drandal sin. So b' fheudar gur càran sin an galar càrach. Tha, gu leòr. Is tha sinn ag ràdh burla-tràigh anns a' Ghàidhlig. Is burla sin lus eile. Is tha, well, am bilar anns Èireannais fòill. Ciod an ciall a th' ann sin anns Beurla, bilar? Am Beurla sin cress, bheil muid an Èirinn, mar sin. Watercress, aha. Sin an rud ceudna son am burla seo anns a' Ghàidhlig Mhanannach, ach burla-tràigh. Is e faclan eile, feur, feur, sin just am facal caideann son feur, tha guess. Chan e ainm fìor mhath sin. Ach gille binn, no gille dinn, is gille, sin gille, duine òg, is ach chan eil mi sure crin fhèin tha ainm gille binn. Is gille dinn, dinn, sin, tha sin leat mo cheann bheith dinn na oiste. Chan eil e leigeil oiste a-steach, ach chan eil mi sure crin fhèin tha ainm seo. Faodaidh gum bi fios aig na Manannaich eile a tha dinn. Glè mhath. Agus muran, tha muran gu math cumanta far a bheil gainmheach, air tràighean gainmhich, agus 's e fear de na h-eileanan againn, Uibhist a Deas, far a bheil a' Ghàidhlig gu math làidir fhathast, 's e Tìr a' Mhurain a th' air an eilean sin, Tìr a' Mhurain. Tha mi a' saoilsinn, tha sin luaite an òran an t-seachd, nach eil, Tìr a' Mhurain, cluinnim sin sna h-òrain. Ach tha na h-ainmean beag no mòr mar an ceudna againne, Muirneach agus Muireann. Agus an sin tha ainm eile againne, Garbhan Gaoithmhor, agus an gaoith, Garbhan Gaoithmhor, agus sin ainm a tha air na freumhacha cho math. So, thig leis an ainm sin a ùsaid, Garbhan Gaoithmhor, air an lus fhèin, air an fheur fhèin, no air freumhacha a' lusa. Is sin, is tha garbh, bheil sin tite rinneach garbh, beanntainn ris a' ghaoith. Sin an rud a bha mi a' smaointinn fo sin a Phàil, agus bheil fhios agad, an dòigh a bhíonn am Muirneach cineál ceapann sé an ghaoith agus ceapann sé an ghainneamh, agus mar sin de b' fheudar gur, yes, mar a bha an garbhan. But sin cuid den ghaoith. 'S e, ciod am bun de Muirneach, chan eil mise a' tuigsinn Muirneach, tha mi a' tuigsinn an stuth eile, ach Muirneach. Bheil e beanntainn ris a' mhuir, beanntainn ris an oiste, an cinneadh? Sin ceist an-mhath, déarfainn e. Yeah. Chanainn gu bheil e, ach tha faclan car coltach ann an cànanan Lochlannach cuideachd, 's e melur a bh' aca, agus tha sin ann an ainm an àite cuideachd, so, ach chanainn gu bheil e ceangailte ris a' mhuir. Yeah. Tha sinn ag ràdh seaslach anns a' Ghàidhlig Mhanannach son seo. Agus tha ràmh de gheas air an tuath ann an Sgiolla Bhrìghde. Agus eil e aimsir a robh a' dèanamh iomadh dè an fhear seo, son tùth na taighean, son mullach an taigh, a' dèanamh tùth le seaslach. Agus a-nis tha mi a' smaoineachadh an lus mhòr seo, gille dinn, tha suim is robh e dinn, dinn na oiste, cùm leis an tùth, an fear eile, chan eil mi sure. Faodaidh gu robh e cùm a' fritheall an oiste a-mach. Ach seaslach, seo an fear seo, agus gun dùirt bha timcheall an seaslach a' dèanamh tùth son mullach an taigh. Tha suim is bheil e, robh e a' dèanamh sin anns an Albainn no an Èirinn, ach bha e a' dèanamh sin anns Manainn. An aon rud, aha, yeah, an aon rud, tuagh airson an taighe. Sin e, bha. Agus praiseach bhinn cladaich, seo fear de na lusan as fheàrr leamsa airson ithe, praiseach bhinn cladaich, agus tha e blasta, blasta, agus tha e a' tighinn suas le feamainn, nuair a thig an fheamainn air a' chladach, bidh an lus seo a' fàs a-mach às an fheamainn. Agus ann an Uibhist a Deas, mar eisimpleir, bha, anns an t-seann aimsir, bha a' roinneachadh na tràghad airson gach teaghlach, a rèir cho mòr 's a bha an teaghlach, airson 's gum biodh iad faighinn gu leòr dhen an lus seo ri ithe, oir tha e ann anns an seachdainean, agus bhiodh gach teaghlach a' faighinn pìos dhen chladach airson an lus seo a bhith aca. An-speiseil air fad. Eilifleòg chladaich an t-ainm a th' againne air an phlanda agus tha praiseach bhinn againne air an species sin. So mar sin de, sin am fàth gur chuir mi luibhean cearnógach thart fo phraiseach bhinn chladaich, is dòcha gun tigeadh leinn cladaich a chur le praiseach bhinn. Ach, yeah, gabh mo leisgeul, ithim fhìn am praiseach bhinn gu dìreach, nì an stuth cladaich ach an stuth eile inntìre. Ach bha Ruairidh ag ràdh an sin gum biodh sna h-eileanan, gum biodh na h-eileanan, gum biodh an talamh roinnte, Ruairidh, eadar na teaghlaich air fad leis an phlanda, leis an lus seo a fhàs air mhaithe le ithe. Leis an fhear. Chan e, bha mi just airson ràdh, son na Manannaich, am facal teaghlaich is teaghlach, sin luchd-taighe. Mar sin, ma tha mi a' tuigsinn Ruairidh gu ceart, bha e ag ràdh gun robh an tràigh air na roinn eadar na luchd-taighe, is bha pìos de thalamh aig a h-uile luchd-taighe, son, well, geas na gearann an lus seo son de ithe. Sin an rud a tha. Is cha robh mi abalta de dh'fhaighinn ainm Gaeilgeach son seo, son praiseach bhinn chladaich. Is cha robh mi sìor cus de ràdh am Beurl. Well, cus tha sinn ag ràdh am facal Beurlach seo. Ní thuirt mi riamh am facal sin am Beurla. Ah, well, 's cuma, chan eil fhios agam. Chuala mi oraise agus oraite agus orac. Aye, 's e. Ach a bheil sibh a' tuigsinn an Gàidhlig, 's e ainm caomh a th' ann son an dùthchas fhèin, Moon Gore. Ah, shaoil mi sin, Moon Gore. Ah, ah. Nach blasta sin. Aye, sin e, chan eil sin ro bhlasta son gì, ma tha, sin an ainm aige. Ach an sibi. Na ceudan, leis ainmean Manannach anns na faclairean, na ceudan tha iad fo do chèile, na ceudan tha ainm ann is chan eil am Beurl ceart, mar sin faodaidh gun robh lus eile ainmeachadh Moon Gore, chan e seo, chan eil mi sìor. Leis an fhìon-lì is na lusan, gu minic anns na faclairean Manannach tha na h-ainmean rud beag fo do chèile. Tha sibh sin amhlaidh a' faighinn an Èirinn, an taca le h-ainmean na lusanna bho cheantar gu ceantar anns a' Ghàidhlig agus anns a' Bheurla. Bidh an atharrachadh ann. Gu cinnteach, gu cinnteach. Seileastar a th' againn air a seo, no sealastar ann an cuid de dh'àiteachan, agus tha iad gu math brèagha. Uaireannan bhiodh daoine a' cur na duilleagan fon tuagh air a' mhullach, agus an uair sin am muireann mar thuagh air muin duilleagan an t-seileastair. Feileastram a th' againne agus seileastrach, seileastar, is feileastram an t-ainm a tha air fud na h-Èireann, na h-ainmean eile, is ainmean Ultach iad o thuaidh. Agus chuala mi, well, chunnaic mi e sgrìobhte, bheil fhios agad, bu ghnàth le daoine an lus sin a ùsaid do dhèideadh no tinneas fiacla. Bheil fhios agad, tinneas fiacla. Ah, fìor mhath. Son tinneas fiacail. Agus, well, tha mi, chan eil na h-ainmean Manannach goirid na h-ainmean eile. Cleògach is clìseag. Is chan eil mi sìor air bun na h-ainmean sin. Ach tha mi a' faireachdainn anns Gàidhlig Albannach de rèir bog-uisge an aon de na h-ainmean. Tha, air leam gu bheil an lus seo ag fàs anns talamh bog, talamh fliuch, nach bheil? Anns currach. Is a bheil sin ceart? A bheil e ag fàs, a bheil am blàth seo ri fhaighinn ann an talamh fliuch? Yeah, àiteachan fliucha, àiteachan fliucha. Sin e, son tha mi a' faireachdainn seo anns Manann, anns ball ainmeachadh a' Churrach, anns a' Churrach, anns Sulby, tha mi, bha mi ag, you know, siubhal mi ag an sin, is air leam gu bheil mi a' faireachdainn seo an sin. Bha mi a' bruidhinn mun fhiaclan goirt cuideachd ann an Gàidhlig, 's e an dèideag a chanas sinn ri sin cuideachd, an dèideag, tha an dèideag goirt, na fiaclan goirt aca. 'S e dèid, 's e fìor sheann fhacal airson fiacail. An dèid. Agus tonn a' chladaich, tonn a' chladaich, no neòinean cladaich cuideachd. Ach car annasach, oir bidh iad a' fàs eadar an cladach agus mullaichean nam beann cuideachd. Is brèagha leam an t-ainm sin, tonn a' chladaich, bheil fhios agad, sin galanta mar ainm. Agus bheil fhios agad, a Ruairidh, uill, ramhan, sin an t-ainm, is dòcha, caighdeánach air an lus, ach mar a deir thu, gum faighinn sibh àrd fosta, uill, gum fàsann sibh àrd, pabhsaer bàrr-aille, bheil fhios agad, pabhsaer bàrr-aille aig àrd anns na fàile, b'fhéidir, chan eil fhios agam an t-ainm a th' agaibhse air, bàrr-aille. Agus an sin a' cantainn gu bheil sibh cineál a' fàs gu h-ìseal, neòinean a' chladaich, cineál gu h-ìseal an sin agus pabhsaer bàrr-aille an uachdair. Deas. Math dha-rìribh. Is, aye, fìor mhath. Cò thuirt thu mu cheann aille, sin àite àrd? Aille, uill, àrd, bheil fhios agad, cois cladaich, àite àrd, agus an sin bidh thu Sin e. Cliff, cliff, is dòcha, bha i gceist an sin. Aye, tha. Tha sin suimiúil, son, anns a' Ghàidhlig Mhanannach, son cliff, tha sinn ag ràdh èinean, èinean, ach son daisy, tha sinn ag ràdh nèinean. Is mar sin, chan eil mi sure cò aig a bheil ceangal an sin. Sin an uair tha nèinean tràigh ann, no sin, nèinean tràigh, sin, goirid daisy, tha geas air an tràigh, tha ag ràdh. Ach cinn-dearga, cinn-dearga, sin an ainm caighdeáin leam. Is nèan deò, bhiodh sin ceann-dearg. Ceann-dearg, is ram deò, cinn-dearga. Cinn-dearga, sin iad a deas. Cinn-dearga. Is, ach slac leam tonn a' chladaich, bhiodh sin tonn, na tonn, anns a' Ghàidhlig Mhanannach, tonn a' tràigh. Is sin galanta, galanta. Tha, tha. Is bàrr-dearg, sin goirid ceann-dearg, sin e. Fìor mhath. Is milsean-mara, milsean. Bheil sibh ag ràdh milsean son rudan neach-milis? Tha sibh ag ràdh. Tha, tha sinn ag ràdh milsean. Is sin deas. Nas fhaide air adhart chì sinn feamainn air a bheil milsean-mara cuideachd. Ah, tha, tha mi a' tuigsinn. Is math sin. Seo rud ma tha sibh air a bhith a' dèanamh cus òl. Seo leigheas airson ceann-daoraich, ceann-daoraich ma tha sibh air a bhith ag òl cus. Ach chaidh a chruinneachadh le Mairead Fay Shaw, bha i gu math ainmeil, an Uibhist a Deas anns na tricheadan dhen linn a dh'fhalbh. Fhuair i sin bho sgiobair an MV Loch Mòr. Spìon bad de thonn a' chladaich leis na freumhaichean orra. Goil airson uair a thìde no barrachd. Fàg gus am bi e fionnar. Òl gu mall e agus bidh thu deiseil airson oidhche eile air tìr. Oidhche eile, mar sin. Ah, yeah. So, tuigimse a-nis air tìr. Dèanamaid mise iarracht seo a aistriú mar sin. So, tha sibh math mar leigheas airson an tinneas puit, no cloigeann reamhar, agus tinneas a' deoch. Sin e, tha mi a' tuigsinn. Sin e, agus bhailigh an bhean seo, Mairead, an sgeul seo às far anns na 30idí, agus thuirt i, glac dluchdan den neòinean tràigh no an ramhan leis na freumhaichean oirre, dèan e a fhiuchadh no a ghoil air feadh uair a chloig no níos mó. Fàg e gu dtí go mbeidh sé fionnuar, ól go mall é agus beidh tú deiseil nó ceart go leor fá choinne oíche eile ar an tír. Sin e, is mar a thuirt iad seo, leigheas son ceann mòr no tinneas a' deoch. Sin an rud, nach e? Tinneas a' deoch, thuirt thu, giù deoch. Is tha sinn ag ràdh spìon son gearan rèidh ris an craiceann de rudeigin, goirid spìon an ubhal no spìon rudeigin. Tha e dìreach gu bheil e tite gabh an seo. Just gabh. Glac, glac no sin e, dluchdan. Glac, sin e. Gabh doireann de chinn-dearga leis na freumhan orra. Is goil, an e sin, cuir e anns uisge, uisge teth. So, uisge teth, uisge goileach. Sin e, bruidh, tha sinn ag ràdh. Bruidh son uair nas mò, fàg gus bi e fionnar, chan eil mi sure cò sin. Fionnuar. Fionnar. Fuarach, fuar. Fionnuar. Ah, math dha-rìribh. Sin e, fàg gus bi e, no fàg doirbh is e, fìor. Is e, U do mhol e, U do mhol e, agus bidh thu ceart gu leòr, bidh thu airliù son aghaidh eile air tìr. Sin e. Sin e. 'S math sin. Bha sinne tè beag eile, tè beag eile. Aha. Chan eil fhios agam a bheil e ag obair, cha do dh'fheuch mi riamh e. So, gluasad bho na lusan gu na feamainn, feamainn, agus chuala sinn, cluinnidh sinn a-rithist na faclan anns na Gàidhealaichean eile. Anns an tuiseal ginideach, 's e sin feamainn no feamnach no feamad. Agus cluinnidh sinn cladach feamad no cladach feamainn far a bheil e a' fàs, agus tràigh fheamad no tràigh fheamainn cuideachd. Siuthad, a Phòil, dè chanas sibh? Yeah, gu dìreach, an fheamainn, ach aig Cùige Uladh cluinnidh tu an fheamnach cho math. Is ged gurb e sin an ginideach anns a' chaighdean, an fheamnach, an fheamnach, agus tha na faclan ceudna againne a-staigh air an cladach, cladach feamainne agus tràigh feamainne cho math, gu dìreach mar a tha an Alba. Sin e, is anns a' Ghàidhlig Mhanannach famlach no famrach. Is e leam de rèir seo an rud ceudna as sin na thuirt Pòl an sin, buntainn ris Uladh. Famnach. Anns gleireachan, anns dinneachan, tha N is L is R gach latha fìor mhinic, mar sin famnach, famlach, tha sin tachairt gu minic. Is sin e. Is chan eil coma ginideach ri cead an t-samhraidh, tha fios agam. Tha mi an dòchas famlaidh, famlaidh aon cheud, ach chan eil e ri cead an fìor mhinic. Is aig a' bhun sin tràigh famlach. Dh'fhaodadh sinn a ràdh cladach famlach, ach chan eil an leithid ri cead an t-samhraidh, tha fios agam. Tha just aon chladach anns Mannin, anns Sulby, t-samhraidh, tha fios agam. Chan eil e fìor, chan eil e cadsin ann an bith anns ainmean buail. Ach tràigh, uile mu dheidhinn Mannin, tha tràighean ann. Is famlach orra a-nis. Sin e. Math fhèin, math fhèin. Agus seo air cladach a-nis, seo rud ris an canar ann an Gàidhlig an tiùrr, far a bheil loidhne de dh'fheamainn air ceann shuas a' chladaich, agus air a thoirt a-steach leis an làn, an tiùrr, chanas sinn. Agus barra-taoide a th' againne, agus coltach leis an ceann sin a bhios agaibhse, a Phòil, barr-làn a th' againne cho math. Ach an ceann as math leam, adhart feamainne, an tuigeann tu adhart, adhart. Agus cuireann tu do chlaigeann air anns an oidhche, anns an leabaidh. An ceannard, so sin adhart, mar gum biodh, tha e coltach le adhart aig bàrr tràigh. Is math leam sin, adhart feamainne. Ah, fìor mhath, adhart. Sin snog. Cluiseag. Fìor mhath, cluiseag an fheamainn. Slac leam sin. Sin e, bear, bear sin just aig a' mhullach, is aig a' leadan sin, an uisge leadan, tro an taoide a' tighinn a-steach, is tu faicinn an linne seo air an tràigh. Sin e, bear a' leadan. Tha sin furasta dhuinn thuigsinn cuideachd. Ah, rud caoch, mu cheann a' Ghàidhlig Mhanannach. 'S e, is tha sibhse ag ràdh làn, làn, anns Mannin, rud caoch mu cheann Gàidhlig Mhanannach. Leadan, 's e. Agus am facal a bhios sinn a' cleachdadh gu tric, 's e brùchd, brùchd nuair a thig meall mòr de dh'fheamainn gu tìr leis na stoirmean sa gheamhradh, thig brùchd air a' chladach. Am facal sin. Tha am facal sin againne, a Ruairidh, agus de ghnáth, nuair a smaoinim fhìn air brùchd, smaoinim air an duine fhìn. Brùchd, agus mar sin de, is dòcha gum bi mi just air a' mhòr-bhrùchd le bhith cinnteach. Ach an sin, is dòcha an trosgar, trosgar, bha am facal sin agadsa an t-seachdain seo chaidh, a Phòil, maidir leis an trosgar, sin an trosgar againne agus ragallach agus sin e. Broth a shìor, broth a shìor, broth, sin stuff a tha caite, agus a caite a-nuas, broth a shìor. Sin e, sin e, trustar, trustar anns a' Ghàidhlig Mhanannach, so, an àite, rudan nach bheil sibh ag iarraidh, tha sibh a' ceangal sùil. Ach brùchd, sin am facal a fhuair mi anns an fhaclair son seo, famlach, tha ceart suas air an tràigh, bidh ag ràdh. Ach mar a thuirt Pòl, anns a' Ghàidhlig Mhanannach, faodaidh mi ràdh brùch, brùcha, son dèanamh sìon leis a' bheul, ma tha sibh ag iarraidh rogha deoch, is esan an ghaoth, an èadhar a' tighinn a-mach, sin brùch. Is, ach sin e, seo am facal seo, an sibh, tha ceart goirid an Gàidhlig Albannach sin. Seo àite an dùthaich agam fhèin, air an taobh an iar na Gàidhealtachd, 's e a' Chomraich a chanas sinn ris an àite ann an Gàidhlig, no Applecross ann am Beurla, agus seo Loch a' Chraicich, agus Loch a' Chraicich, the Seaweed Cast Loch. So, sin facal eile a nochdas, craiceach, uaireannan, daoine ag ràdh airson sin. So seo holdfast, rud a chumas, 's e algae a th' anns na lusan seo, agus tha na freumhaichean aca, ach tha iad a' cumail, a' chuid as motha dhiubh, tha iad a' cumail grèim air na clachan, air na creagan, le rud ris an canar holdfast ann am Beurla. 'S tha diofar ainmean ann an Gàidhlig mar a chì sibh, carraig, carraig creige, duilleag, duillean, ach gu sònraichte greimeachan, oir tha iad a' toirt grèim air a' chladach. Uill, mar a bha Ruairidh ag ràdh an sin, chan eil freumhacha aig an fheamainn, chan eil fìor freumhacha aige, agus mar sin de, uill, is dòcha gu bheil cineál de structar aige, agus faigheann e grèim air na clocha shìos fon fhairge an sin, agus faigheann e grèim air na clocha le fanacht an àite ina bhfuil sé, agus greamachán an t-ainm atá air i nGaeilge na hÉireann, agus sin slad mór focal eile air i nGaeilge na hAlban atá deas. Ach greamachán an t-aon t-ainm amháin atá mise eolach air, ar scor ar bith. 'S an aon rud ann an Eilean Mhanainn cuideachd, a Phàul. 'S e, sin e. Ò, cad a thuirt thu, Ruairidh? Abair sin a-rithist? An aon fhacal a th' agaibhse, Nir a Bhean. Sin e, sin e, an aon fhacal, greamachán. Is tha mi sìor gun do rinn na Manannaich tuigeil na bha sibhse ag ràdh. Chan eil freumhan aig an fheamlach seo, tha e a' gabhail grèim air na clachan. Is fhuair mi facal, ainm eile, son tràth a tha tioram air an tràigh, ainmeachadh Cadan Dubh, Cadan Dubh. Is tha feamlach tioram a bhith dubh, tràth a tha tioram is air an tràigh. Is, aye, sin an ainm eile. Sin an fheamainn aig bharr an taoide an sin, a Phàul, ab e, gu dearbh an lìne dubh sin. Fodaidh gu bheil, sin e, chan eil mi slèidean sìor a bheil e just aig bàrr an leadain, a bheil e just tràth a tha e air an tràigh, gur e sin trusta sin air an tràigh, am bruch. 'S e. Casan dubh ab e, casan no cosan dubh, do bheil, sin e, aye, so deir sé, nuair atá sé tirim agus ar an tràigh, atá sé Sin e. Sin e. Tha e a' fàs dubh nuair a tha e tioram, mar sin. 'S e, sin e. Chan eil fhios agam a bheil am facal seo agaibhse, seo rudeigin às na h-Eileanan an Iar, am pearsair, agus bha pollaichean ann a bhiodh air a cur suas faisg air a' chladach an iar, agus 's e am pearsa a chanadh iad riutha, agus 's e am fear a bha a' cumail sùil air a' chladach, 's e am pearsair a bh' air. Agus nuair a thigeadh brùchd feamainn air gu tìr, bhiodh am pearsair a' cur suas, cur feamainn suas air mullach a' phearsa. Agus chitheadh a h-uile duine sa sgìre seo, agus bhiodh fios aca gun robh aca ri dhol sìos dhan a' chladach, dhan tràigh, airson feamainn a thoirt air tìr, oir bha brùchd mòr ann, mus fhalbhadh an fheamainn a-mach gu muir a-rithist. So, am pearsair, agus 's e duine cudromach a bh' ann, oir bha an fheamainn cho cudromach airson nan daoine a bha a' fàs buntàta agus rudan eile air a' mhachair. So, tha Ruairidh ag ràdh an seo gu bheil, is dòcha gairm no post ann aig duine, am pearsair, agus seo duine a tha a' coimhead a-mach fo choinneamh an fheamainn, agus bhiodh cual no bata ollmhòr ann, agus nuair a fhaiceadh seisean an fheamainn a' teachd a-steach no muir-bhrùchd a-staigh ann, gum biodh seisean a' cur roinnt fheamainn air a bhàrr, agus an sin gum biodh na daoine ins an cheantar, faiceadh iadsan an rud, agus an sin bhiodh iadsan an ann a ràdh, "Uill, caithfidh muid dhol agus an fheamainn seo a bhailiú a-nis, sul an glacann an fhairge a-mach a-rithist e." Agus bhí an post seo iontach tábhachtach mar gheall ar an tábhacht a bhaineann leis an fheamainn ar mhaithe leis an talmhaíocht, leis na prátaí agus a leithéid. Agus mar sin de, post speisialta maith, post iontach tábhachtach a bhí ag pearsa seo? Fìor mhath. Chan eil ainm anns a' Ghàidhlig Mhanannach son seo, far a bheil fhios agam, cha d' fhuair mi an aon, ma-thà, ach 's e seo pathach-inneach. Bha iadsan ag ràdh duine-inneach, ach a bheil duine no bean, a Liam. Agus bha frithealadh aire air an fhamlach, agus bha obair sgainsealach de, tro bha ram bruich ann, tro bha ram famlach ceangailte suas air an tràigh, bha iad cur fios do Uilleam Slèim aige gun robh famlach ri dhèanamh son cur air an talamh, ma bha iad ag iarraidh pràirean is rudan eile. Bhiodh am famlach fìor iomadail son cur air an tràigh. Agus anns Manainn, chì mi cò chanas aig an deireadh, ach anns Manainn bha sleagh a' dol sìos an tràigh de dh'fheadhainn an famlach, fìor mhinic, agus tha sinn a' faighinn casanan, bàrran beaga a' dol, camstram, a' dol sìos an tràigh, tro bha sleagh a' dol sìos timcheall uile an famlach agus a' dol suas ris, agus sin e, bha am famlach sgainseil son cur air an talamh. Glè mhath. Tha mi just son rud a ràdh mu dheidhinn na tùsan fiosrachaidh agam, agus faodaidh sibh fhèin an uair sin bruidhinn anns na h-àiteachan eile. Ach seo leabhran a sgrìobh mi ann an Gàidhlig, Rùrach Lusan Fiadhain, agus seo pìos mu dheidhinn feamainn anns an leabhar sin, so rùrach, foraging, rùrach feamainn, agus carraigean agus duileasg, bidh sinn a' toirt sùil air carraigean agus duileasg ann am mionaid no dhà. Agus 's e rùrach, tha sinn a' cleachdadh airson foraging, tha mi a' faicinn faclan eile agaibhse, a Phòil. Sin e, faideil an t-ainm a th' aca o dheas agus siortadh no siortail. Agus so tha e speiseil am facal siortadh sin, chuala mi fear às Conamara agus e à Tìr Chonaill agus bha seisean a' cainnt fa na h-eunlaith, na h-eunaichean, agus chuir e siortaga orra, siortaga, b' fheudar waders anns a' Bheurla, lapairí a bhiodh ann anns a' chaighdean. Ach siortadh, cineal a' dol thart agus a' cuartadh. Sin na h-eunaichean a bhiodh a' cuartadh biadh anns an fheamainn, no anns a' ghainneamh, no anns an uisge, na siortaga. Aye, is cha d' fhuair mi Gaeilge air seo. Rùrach, thuirt thu gur e foraging a bh' ann. Foraging ann am Beurla, aha. 'S e, dhèanadh sinn gu rudeigin goirid, timseach no sireadh bìdh, no timseach bìdh. Chan eil mi sure gu bheil ainm, gu bheil facal eile ann, anns a' Ghàidhlig Mhanainneach. Timseach. Ainm car ùr a th' ann, facal ùr ann an Gàidhlig. 'S e dìreach cruinneachadh a bhiodh aig na seann daoine, bha cruinneachadh feamainn air a' chladach no rudeigin mar sin. Aye, 's e, timseach feamlach air an tràigh. No, tional feamainn, yeah. Seo daoine, bhithinn a' ruith cùrsa gach samhradh anns an Eilean Sgitheanach, agus bha sinn a' toirt sùil air feamainn 's gam feuchainn, blas na feamainn, agus tha iad gu math blasta, feadhainn dhiubh, tha iad gu math cosgail, feadhainn dhiubh, seo companaidh Mara, tuigidh sibh cò às a thàinig Mara, agus 's ann an Dùn Èideann a tha iad, agus tha iad gu math cosgail, na rudan a tha iad a' reic. Seo a-nise kombu powder, kombu kelp flakes, is mar sin 4.95, 12.99, so tha airgead ann am feamainn le cinnt. Agus a' cheist a tha Paul Hollywood a' cur air fhèin, where has seaweed been all my life? Well, tha e ann fad na h-ùine. 'S e, math sin. Tobraichean fiosrachaidh a bh' agamsa, ma-thà, diofar leabhraichean, chì sibh ann an sin iad. Tha iad sgrìobhte mar as trice ann am Beurla, ann an Alba, ach tha rudan Gàidhealach ann, rudan a tha air an cruinneachadh bho Ghàidheil. Agus Flora Scotica, 1777, le John Lightfoot. 'S e Sasannach a bh' ann, ach chruinnich e, bha fear le Gàidhlig a' coiseachd timcheall còmhla ris, agus a' coinneachadh ri feadhainn, agus bha esan a' sgrìobhadh tòrr mu na cleachdaidhean a bh' aig na Gàidheil anns na diofar àiteachan air a' Ghàidhealtachd, mar eisimpleir an seo, during winter, the stags feed on sea wrack such as tang, et cetera. Leabhar eile, Martin Martin, Description of the Western Islands of Scotland, toiseach an 18mh linn, deireadh an 17mh linn, agus tha sin cudromach, Healing Threads le Mary Beith, tha ise a-mach air leigheasan, agus, och, tha grunn leabhraichean mar sin ann, is thig mi gu na daoine ann am mionaid, ach tha fhios gu bheil leabhraichean agaibh fhèin ann an Èirinn agus Eilean Mhanainn a tha freagarrach airson seo. Well, ins an Ghàidhlig, chan eil mi a' tràchd a-nis air na leabhraichean a tha ins a' Bheurla, ach leabhar math a-mhàin, agus chan eil fhios agam dè mar a tha mi a' dol, sin Seanchas agus Nathanna Cainnte Vicky Whiting. Agus sin, tha an duine seo, is às Innis Bò Finne dó, i gCùige Uladh, i dTìr Chonaill. Leabhar math, agus is dòcha an ceann as tàbhachtaich an Èirinn ins an Ghàidhlig, déarfainn, na Cladaigh Chonamara. Cladaigh Chonamara, an sin le Seumas Mac an Iomaire. Seumas Mac an, iontach, iontach math. Agus rud beag deas an sin gu dìreach, Dùlra Eilean Arainn. Sin fo choinneamh Cuan na Gaillimhe an sin. Yeah. Aye, fìor mhath. Anns Manainn tha leabhar, is tha an t-ainm diarmailte agam, ach bha sgrìobhadh leis André Dubbledam mu cheann blàthan is lusan anns Manainn. Is chan eil mi sure gu bheil mòran Gaeilge ann sin, ach tha leabhar eile ann, bha e a' sgrìobhadh leabhar leis John Dog Callister is Chris Sheard, is bha sin Uilleam na h-Ainmean Gaeilgeach, rudeigin, is air an robh sin anns a' Manx Flora. Is mar sin, tha leabhar no dithis rudeigin, ach chan eil mòran. 'S ann an obair seo, rinn mise mu dheidhinn na foclairean Gaeilgeach, air leth foclair Dùbhlais 'ac Fhearchair. Dùbhlais 'ac Fhearchair, no Dog Faragher, rinn esan an ràmh-obair, sgrìobhadh foclairean, is sgrìobh e leabhar ainmeil The Manx Have a Word for It. Is rinn e, well, leabhranan beaga mu cheann gach leth an seòrsa de rud, is bha aon mu cheann lusan, èunlaith, beildean, rudan eile. Is ach an rud a th' ann, 's e, well, bha far-ainm aige, is 's e Breugach bha am far-ainm aige. Air an, tro nach robh ainm Manannach rudeigin, rinn e just dìgeadh anns foclair Dhèirnis na Gaeilge Albannach, is sgrìobh e sìos anns Còmhradh Manannach, is gur e sin e a-nis tha ainm aig na Manannaich. Is mar sin, na ceudan tha na h-ainmean ann an tiotal Gaeilge Albannach no Gaeilge Èireannach, ach sin e, sin ceart gu leòr, Uilleam. Tha mu dheidhinn sàsta leis sin, a Phàil. Tha mu dheidhinn sàsta leis sin. Sin e, 's math leam sin. A chleachd. Nuair a bha mi a' cruthachadh cùrsa Gàidhlig air na feamainn, chaidh mi a bhruidhinn ri feadhainn às na h-eileanan a-muigh, agus b' e fear dhiubh Ailig MacAmhlaigh, seo ann am Pebbleskerry an Uibhist a Tuath, agus latha a bha sin, bha sinn a' toirt sùil air na maoraich, na sligean, ach latha eile bha sinn a' toirt sùil air feamainn còmhla, agus bha esan uabhasach fhèin fiosrachail, tòrr, tòrr fiosrachaidh aige mu na feamainn, agus tè eile, chan eil dealbh agam dhi, ach Kate Ann Huna an t-ainm a bh' oirre, bha i a' fuireach ann an Huna, cuideachd an Uibhist a Tuath, agus bha ise gu math, math fiosrachail mun a' chladach. Gu mì-fhortanach, nuair a chaidh mise a chèilidh oirre, cha robh i comasach air coiseachd sìos dhan an tràigh, agus ach bha i deònach, nam bithinn fhèin a' dol dhan tràigh agus feamainn a thoirt dhan taigh aice, bha i deònach innse dhomh mu na feamainn agus na h-ainmean a bh' aice orra is mar sin air adhart. So, thug mi dà phèile, dà bhucaid mhòr de dh'fheamainn suas bhon an tràigh gun taigh aice, agus bha mi gan toirt a-mach anns an t-seòmar aice is ag ràdh, dè a' Ghàidhlig a th' agaibh air seo agus ciamar a bha sinn ga chleachdadh agus mar sin air adhart. So, sin dithis a bha uabhasach fhèin cudromach, ach tha feadhainn eile ann cuideachd a tha air fiosrachadh a thoirt dhomh cuideachd. Tha mi just a' leum a-steach an sin, air leamsa son na Manannaich, air leamsa thuirt Ruairidh gun robh an bhean seo, Kate, cha robh i abail siubhal fìor mhath, mar sin rinn Ruairidh siubhal sìos gus an tràigh, is dè chruaich de thiomsach uile an famlach, is e gu back gus an taigh aice, is Cormac an famlach is bràigh dhi cron ainm bha air do h-uile cuid de amlach anns a' Ghàidhlig, air leamsa gur e sin an rud a thuirt Ruairidh. Agus sin e, fìor mhath. Yeah, yeah, mar sin do na Gàidheil an Èirinn an seo, so bidh Ruairidh ag ràdh an sin gu bheil an bhean seo, Kate Ann Huna, bidh i iontach eòlach air an fheamainn agus air saibhreas na Gàidhlig an sin, agus am boc seo fosta, Ailig. Ach an bhean seo, Kate, cha robh i abalta, was a' dol sìos cois-cladaigh leis, agus an rud a rinn Ruairidh na gur ghlac sé dhà bhucaid den fheamainn agus ghlac sé chun taigh iad, agus an sin gur shuidh sé sìos agus gur thug seisean a-mach an fheamainn agus chuir sé ceist oirre, "Cian t-ainm a th' agad air an rud seo anns a' Ghàidhlig?" Agus air an dòigh sin, fhuair Ruairidh slad mhòr eòlas air saibhreas na Gàidhlig. Math fhèin. Is dòcha gun gabh muidinne uilig sin a dhèanamh fosta an Èirinn cho math leis na seann fhondairí a-muigh an sin. Iontach math, iontach math. Glè mhath. Glè mhath. So, na feamannan a tha feumail agus carraigean, tha sin gu math feumail agus air ithe gu mòr fhathast. A' gabhail a-steach cuideachd lus, sin kind of false-charraigean, ann an Gàidhlig na h-Alba co-dhiù, tha carraigean a' gabhail a-steach na dhà, agus tha mi a' faicinn gu bheil ainmean gu leòr agaibhse. 'S e, carraigean a th' againne air an-diugh agus coiseanain, aig Cùige Uladh, thart fo Inis Bò Finne an sin aig Mickey Whiting, Beardaidh an t-ainm a th' aige air an carraigean agus an sin an Clùmhainn Cait. Rud a tha spèiseil an sin, a Ruairidh, agus feicfidh muid e, Machaire Duilisg a th' agaibhse, sin, cuiridh muidinne sin air fheamainn eile a tha nas faide anonn, rud a tha spèiseil. 'S e. Agus carraigean ann an Sgeulachd Mhanannach, sin an t-ainm a th' ann. Tha mi a' faireachdainn, a' fàil an sin, tha Clùmhainn Cait air. Tha sin dìreach an goiris rud ann an Sgeulachd Mhanannach. Tha sin ag ràdh Cluaidh na Get, Cluaidh na Get son catkins air na bileagan, air na crainn. Yeah. Is sin, tha cluaidh goiris feiseagan. Cluaidh, aye, fionnadh an gruaig, sin e. An gruaig bheag. Yeah. Sin an coltas a th' air carraigean, agus tha e gu math beag, chan eil e mòr idir, agus sin mar a bha mi ga thiormachadh anns a' ghrèin. Gu traidiseanta, bhiodh na Gàidheil ga chur a-mach air feur, feur air an robh an tamarack a' fàs, agus, no clover mar a chanas cuid, agus tha e nas fheàrr ma tha frasan tighinn air trì tursan, trì frasan, agus an uair sin tiormachadh, agus an uair sin tha e blasta. Agus bidh Ruairidh ag ràdh an sin, an Alba, an rud nuair a bhios iad a' cur a-mach an carraigean le triomú, rud a chuireas iad a-mach e air an àite a bheil an seòmar, an seòmar, agus gum bi e math dam biodh cineál trì bàisteach farsainge a' teachd a-nuas air, agus e a' triomú fosta. Triomú, a' triomú le farsaing, Ruairidh, fras beag is dòcha, cith cineál beag a' tuiteam air. Is sin e, is ann an Sgeulachd Mhanannach, thuirt e gun robh iad a' cur a-mach am famlach seo de thiormachadh fon ghrèin, red bhon seamrag gas, thuirt e, Uilleam. Is bha trì, well, trì frasan, thuirt e, do uisge. De fhleadh. Cuir e a-mach anns aimsir fhliuch, trì ceudan, an e sin e? 'S e. Sin e. Is leig sin, bhiodh e tioram is math son gèidh, an e? Yeah. Well, a' chuid as motha de na dealbhan 's ann bhon taobh an iar a tha iad, ach a-nochd tha mi ann an Inbhir Nis air taobh an ear na Gàidhealtachd, agus seo àiteachan a bha gu traidiseanta far am biodh daoine a' cruinneachadh feamainn agus maoraich ann an Inbhir Nis aig beul na h-aibhne. So, 's e sgalp a chanadh daoine riutha no oitirean ann an Gàidhlig, ach tha am facal sgalp a' tighinn bhon Albais, agus Sgalp Phàdraig Mhòir, Sgalp na Caorach, mar a chì sibh an sin. So ainmean Gàidhlig a bh' orra. Agus tha the statistical account 1845 ag innse dhuinn gun robh sgalp cuideachd faisg air Inbhir Nis, ann an àite air a bheil Àird nan Saor, agus bha iad a' cruinneachadh an uair sin duileasg, carraigean, slocan agus glasag, dà sheòrsa eile a chì sinn a dh'aithghearr. Agus so bha daoine air gach taobh de dh'Alba a' cruinneachadh na feamainn gu h-eachdraidheil. Seo na h-àiteachan am biodh an fheamainn le bailiú, is dòcha, an Albainn. Chan eil am facal sin sgalp agam, sin Beurla na h-Albann, sgalp air na h-àiteachan sin, oitir, no oitreacha an seo, no àite gainimh, an gaineamh shìos fo thonn. Agus, bheil fhios agad, an Èirinn tá, ar mhaithe leis an fheamainn, well, an Conamara, tá focal acu, stopóg, stopóg, agus sin áit a bhfuil, atá clochach, grinneall clochach, a mbeadh an fheamainn a' fàs, agus rachadh na daoine amach leis an fheamainn a bhailiú ó na stopógaí seo. Ach an áit seo, tá muid ar áit, a Ruairidh, áit gainmheach, gaineamh atá i gceist anseo, nó diúracáin, nó Agus clocha cuideachd. Clocha fosta. Yeah. Yep. Fìor mhath. So, bogha clachach is leantainn de ghainmheach. Is bha Ruairidh a' labhairt mu cheann sleigh anns na h-uile àite ann an Albainn, thuirt e gun robh iad uile a' dol a-mach às Timsachan, am famlach is bhith sgainteil. Is bha sin an rud anns Mannain a-nis, tha ainm na dithis mu gheat Mannain, tha Gimrè famlach. Well, tha Gimrè, tha sinn a' dol a labhairt mu cheann Doolish. Ach chunnaic mi an-diugh ann an Sgoil a' Pheirg, bha bogha ainmichte Tràigh Doolish, is bogha eile ainmichte Ùig a' Doolish. Is chan eil mi sure gu bheil fios aig na h-Albannaich is na h-Èireannaich air an fhacal ùig. Ach tha ùig goirid toll anns a' chlach, toll anns a' chreag, toll dorcha. Is ma tha sibh a' dol a-mach air a' cheann air a' mhuir, air an oste, is dìreach air Mannain, nì sibh faighinn ùigean, goirid toll anns an talamh. Is sin ùig. Is na ceudan faodaidh sibh seòladh a-steach anns an ùig, na ceudan tha iad ro bheag. Bheil sibh ag ràdh uamh no rud mar sin? Uamh, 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 sin, tuigim, tuigim, uamh, uamh. Sin e, ùig. Sea, sea, sea. Ach ma tha uamh gu math beag, 's e uamhag a chanas iad air a' Chomraich co-dhiù, canaidh iad uamhag airson uamh bheag. Ah, is math sin, ceart gu leòr. Is tha sinn ag ràdh ùig, tha mi a' cluinntinn put like och, och, a-nis. Is tha am facal och ann, is sin oven, tha sibh a' fuine aran, tha sibh a' còcaireachd aran anns och. Ach tha ùig is och, goirid bogha, goirid taigh beag, nach bheil? Mar sin faodaidh gu bheil, de rèir an aon fhacal a th' ann, chan eil mi sure. An sibh. Yeah. An uamh, a bheil? Leis go. Tha dol a shealltainn carraigean nuair a dh'fhàsas e tioram, tha e a' dol bàn mar sin. Agus an uair sin bidh daoine a' dèanamh biadh, carraigean pudding mar a chanas iad. An do dh'fheuch sibh fhèin e, a chàirdean? Cha ruith mi fhìn riamh sin, a Ruairidh. Ní ruith, ní ruith mi. Cha dèan mi riamh sin. Tha e blasta. Mar as trice bidh daoine a' cur siùcar ann, no rudeigin eile, no vanilla, no blas air choreigin ann. Ach tha e math do do stamag agus tha e blasta. Fìor mhath. Nise, duileasg, duileasg, duille, tha iad ag ràdh gur ann à duille uisge a thàinig seo, duille uisge, duilleag uisge, duileasg, duileasg, ach agus tha iad coltach anns na trì cànanan, nach eil? Aye, duileasg a th' ann, agus bidh daoine ag ràdh, bheil fhios agad, gu bheil trì chineal duileasg ann, duileasg dubh, duileasg bhàn agus creathnach, agus gu bheil diofar eatarra. Chan eil mise iongantach eòlach orra, ach tha iad ag ràdh gu bheil an duileasg dubh an ceann as fheàrr. An creathnach, tha e sin math dhuit, ach na ith barraíocht, agus na ith e amh, caithfidh tu e a bhruth. Agus is féidir leat an t-uisge a òl agus an sin na duilleaga bruite a ithe, ach chan barraíocht no bidh tu ataidh. Bidh tu, aha. Math dha-rìribh. Sin e, seo duileasg, is mar thuirt iad, tha e cosúlach anns na trì teangaidhean, is thuirt Ruairidh gu bheil e likely gu bheil e a' tighinn bho duilleag no duille uisge. Is tha sin a' dèanamh ciall. Is thuirt Pòl gu bheil sibh abalta ithe, ach na ith reamhar, is na ith e tro tè amh, is 's ann an eile math, sin e, duileasg. Is sin an rud a bh' anns na h-ainmean buill sin, rinn mi Gimrè mionaid o shean. Ùig a' Duilis is Tràigh Duilis. Agus de put na h-inntinn bòlain ach chan eil mi sure cò aige dìreach, faodaidh gum bi fios aig, tha mi a' faireachdainn gun robh Adam West Mannin anns an, no, dìreach an uair nach, aig an toiseach, faodaidh gum bi fios aigesan. Sin e. Well, seo boireannach às an Eilean Sgitheanach, agus Gàidhlig aice, Kenna, agus tha i a' dèanamh càl duilisg, càl a' ciallachadh brot tiugh, agus chì thu gu bheil i a' gearradh an duilisg ann am pìosan. Ach rud eile a bha sònraichte math, agus rud eile a bha i a' dèanamh, bha i a' cur faochagan ann. Chì sibh na maoraich air a bheil faochagan agus son blas math air a' chàl duilisg. Agus sin aon recipe co-dhiù, potato dal soup, ach iomadach dòigh. An dìtheadh sibh fhèin e, Paul agus Phil, an dìtheadh sibh? Ithim, agus bheil fhios agad, nì an anraith, bidh tu ag ràdh càl, sin anraith 's againne no brot, ach itheann muidinne e amh, agus is às Beul Feirste do mo mhàthair, mo mhàthair fhèin, agus nuair a fhaigheann sise duileasg, itheann sise e mar mhilsean. Agus cuid de na siopaidhean seo am Beul Feirste, bidh an duileasg le dìol an aca leis na milseanan aig an sgiobaid, aig an till, agus bidh màlaidhean beaga ann a-nis, agus thig leat iad b'fhéidir punt, bidh màla beag duilisg ann agus bidh daoine ag ithe. A-nis, ach mo mhàthair fhèin, o, is breá léi. Sin e. Is seo, tha a' bhean seo a' gearradh suas an duileasg an seo, a' dèanamh amhraidh, amhraidh, tha sinn ag ràdh anns a' Ghàidhlig Mhanannach, càl anns a' Ghàidhlig, sin e. Is 's urrainn dhomh ràdh, 's urrainn dhomh gabhail ris nach d'ith mi riamh famlach. Cha robh mi riamh ag ithe famlach. Is mar sin, chan eil e ceart gu bheil mi an seo a-nochd, fodaidh. Ach 's urrainn dhomh ag ithe uilig seo, sin e. Yeah. Seo rud a sgrìobh Martin Martin mu dheidhinn. Nuair a tha teannachadh cuim air an euslainteach, sin constipation, nuair a tha teannachadh cuim air an euslainteach, agus nach urrainn dha a chaolan no aotruman fhalbhachadh, no ma tha fulang iarrasan, bidh dhà no trì dòrlaichean neaman ris an canar duileasg air a ghoil ann am beagan uisge, le ìm ùr ann, agus ma ghabhar an leann, bidh am falbhachadh dhe na dhà a' tachairt, agus fallas, goirid an dèidh sin. 'S e an duileasg a dh'fhàsas air clachan, duileasg cloiche, seach na dh'fhàsas air staif, duileasg staife, tha ceart sa chùis seo. Tha gu brèagha. Dèanfaidh mi mo chiad dhìcheall an seo, a Ruairidh. So seo, nuair a tha an galar seo air othar, an galar seo, baineann sé leis an bholg. Agus nuair nach bhfuil tú in ann do phutógaí nó do lamhanna a fholmhú, nó mbeidh tú ag fulaingt fiabhrais, bíodh dhá nó trí dornán den fheamainn ar a chuirtear nó ar a dtugtar duileasg. Déan é a fhiuchadh i mbeagán uisce le him úr agus má ghlacann tú an deoch sin, beidh an folamh ag tachairt ar an dá thaobh, tá mé ag déanamh, agus beidh tú ag cur allais, ag beartú allais go gairid ina dhiaidh sin, agus is é an duileasg a fhásann ar chlocha, sin duileasg cloiche seachas an fheamainn a fhásann ar stamh, atá maith don chúis seo. Agus an stamh sin, cuiridh muidinne istigh, sin laminaria a bhí muid ag rá, Ruairidh, ins an Laidin. So cuiridh muidinne leathach air sin, nó scothach, agus tá cúpla coinneal, ach leathach a chuirfinn féin air sin, leathach. Bha, bha. Is mar thuirt iad seo son tráth nach nod sibh na coileanan a fhalbhachadh, ma tha sibh tàtach, is leughadh sibh gearan dhà no trì leadan dòrn den fheamlach seo, is tha e mar sin duilis, is breith e anns beagan d'uisge, is leis ìm ùr ann, is agus, is bidh sibh goilis. Cha thuig mi an Gàidhlig Albannach ach tro thuirt Pòl allais, sin e, goilis, tha e a' fighe teth, nach eil, fighe teth is fliuch air an eadan. Sin e, goirid, rud beag leig sin, is tha sin, is bidh Bidh am falmachair, bidh na coileanan air falmachadh, rud, aye, tamall beag leig sin, is bidh sibh a' gabhail leis, is esan as fheàrr. Ach tha e ag ràdh, an duilgheadas tha ag fàs air clachan. Chan e an duilgheadas tha ag fàs air stamh. Is chan eil fios agam anns a' Ghàidhlig Mhanannach ciod an focal son sin. Thuirt sibh anns an Laideann laminaria. Laminaria. Fodaidh gu bheil focal ann ach chan eil e agamsa fòs. Yeah. Seo Eilean an Duilisg, àite far am biodh daoine a' cruinneachadh duileasg, tha mi cinnteach, Eilean an Duilisg. Àite eile ann an Eilean Leòdhais cuideachd, Camas Geodhachan an Duilisg. Camas, 's e bàgh a th' ann, geodhachan, sin seòrsa briseadh anns an talamh, agus tha e gu math àrd agus cas. Agus anns na h-àiteachan sin, tha cinnteach gun robh daoine a' dol ann am bàtaichean airson duileasg a chruinneachadh. Agus gu mì-fhortanach aig amannan bha daoine air an call nuair a bha iad a' cruinneachadh cus feamainn anns na h-àiteachan sin, gu mì-fhortanach. Ach a' sealltainn nuair a tha nochdadh ann an ainmean-àite mar a tha ann an Eilean Mhanainn, gun robh daoine a' cleachdadh an àite airson duileasg fhaighinn. Agus thug mi seo dhuibh an t-seachdain sa chaidh, bheir càil duilisg is càil deanntaig snuadh air gruaidh mar mhadainn shamhraidh. Sin seanfhacal a tha ag innse ma ghabhas tu càil duilisg agus càil deanntaig, sin nettle soup, tha e a' cur snuadh air do ghruaidh mar a coltas gur e madainn samhraidh a th' ann. Sin mar a tha. So sin againn i nGaeilge na hÉireann, is dócha, bheir no tóg, bheir no tóg anraith duilisge agus anraith neantóige snua ar ghrua, cuireann sé snua ar do ghrua mar mhaidin shamhraidh. Sin e. Bheir anraith duilisg is anraith undagach eadhon mheanra ort mar samhraidh. Sin e. Sin e. Agus uaireannan, ma tha sibh ag iarraidh duileasg a cheannach ann an Alba, chan eil e furasta, feumaidh tu duileasg Ameireaganach a cheannach. Seo à Maine anns na Stàitean Aonaichte. Co-dhiù, sin mar a tha, sin an gearan a th' agam mu dheidhinn feamainn nach eil anns na bùthan againne. Seo an fheamainn as fheàrr leam, duileasg piobarach, agus chan eil e cho mòr ri duileasg idir, agus 's e pepper dulse. Tha rud beag teth, coltach ri piobar, rud beag piobarach, chan eil e ro dhona, ach saoilidh mi gu bheil e blasta an dà chuid amh agus cuideachd air a bhruich ann am biadh air an stòbh. Agus tha mi a' faicinn ainmean inntinneach anns a' Ghàidhlig, a Phòil. 'S e, tha mìorbhaileachd oirnne agus, ó, bha an sleamhnán a dhìth orm an sin, a Ruairidh. Ní chuireamaid duine piobarach air, ach griabhán agus mìorbhaileachd a th' againne air, piobarach, níl sé sin againne, ach bhí Ruairidh ag ràdh an sin gu bheil sé gu deas teth ma itheann tú é. Aye, is chan eil ainm Gaeilgeach, ainm Manannach ann son seo, tha fhios agam, ach dh'fhaodadh sinn a ràdh duileas phiobarach, duileas phiobarach, no rudeigin mar sin, bhiodh sin ceart gu leòr. Is tha, ma lorgas sibh e, mholainn gun cleachd sibh siosar airson a ghearradh, oir ma bhios tu ga tharraing far na creagan, tha an griomachan a' tighinn dheth agus cha bhi e a' fàs a-rithist. So tha siosar cudromach nuair a tha sibh a' rùrachd air a' chladach, saoilidh mi. Tuigidh sibh sin. Ah, math dha-rìribh, tha siodaran sgainseil, chan eil e ceart tàrn e, ma tha tàrn e, tha tighinn dheth. De na freumhan, sin e, is mar sin, tha e nas fheàrr just a ghearradh e le siodaran. Fìor mhath. Sin e. Uill, an fheamainn bhuilgeanach a-nis, tuigidh sibh dòcha builgean, gur e na vesicles a tha sin, an fheamainn bhuilgeanach, agus, aye, chì sibh diofar ainmean an seo, seo gu math cumanta air na cladaichean againne, ach agus am measg a h-uile càil eile, tha feamainn bhuidhe ann, ach sin an t-ainm ann an Èirinn, tha mi a' faicinn, a Phòil. 'S e an fheamainn bhuidhe agus an sin an fheamainn bhuilgeanach, cuirimid an sin air fòcas vesiculosis, mas math leat, so sin feamainn èiginn eile, tha an ainm feamainn bhuilgeanach againn. So an fheamainn bhuidhe air an ceann seo. 'S e, tha sinn ag ràdh famlach bolgach son seo, ach tha sinn ag ràdh famlach bolgach son famlach eile a-nis, mar sin, fodhaidh gu bheil dà sheòrsa de fhamlach tha a' dol air mheasg. Ach 's leig leam seo, tha an ainm cos-dreòil ferris. Is cos-dreòil sin rudeigin son goireas pot beag de ghleas son frithealadh uisge no frithealadh sùgh no dìnnear no rudeigin a-steach ann. Is ferris sin aon de na sìthichean, aon de na mhuinntir bheaga. Goireas a fairy jar, cos-dreòil ferris. Bidh sin an bolgan, an bolgan, a Liam. Sin special mar an, mar a thuirt thu am Beurla an sin, mas e buidheal beag no pota beag, na sìtheagan, na sìtheagan, na daoine maithe, ainm deas, iontach deas. Agus tha Lightfoot ag innse dhuinn gun robh na h-iasgairean a' còmhdachadh eisirean, sin a' Ghàidhlig air oysters, a' còmhdachadh eisirean leis an fheamainn seo airson an cumail tais. Agus bhiodh balaich a' gearradh nam builgean airson feadagan a dhèanamh dhiubh. So, you know, fead, leis na balgain. Feadanan. Tha mise a' dèanamh dheth gur e seo am bubble wrap tuasal a bh' ann. Ah, 's e. Aha, aha. Math fhèin. So mar sin de, No, Ruairidh, Paul, gabh leis, Paul. Gur maith, no, gu dearbh bidh Ruairidh ag ràdh an sin gun robh na h-iasgairean ag ùsaid an fheamainn seo air mhaithe leis na h-oisrí a choinneachadh tais, agus iad a' coinneachadh, is dòcha, ùr an sin agus na buthlaich òga a' gearradh na bolgain bhon fheamainn seo le fadogaichean a dhèanamh. Sin e, bha na h-iasgairean a' còmhdachadh na h-oisrean leis an fheamlach seo son cumail iad tais, agus bhiodh na gillean aca a' gearradh na bolganan seo son dèanamh feadanan beaga dhiubh. Sin e. Bha gnìomhachas ceilp ann, anns na h-eileanan, o chionn 200 bliadhna, agus bha daoine a' dèanamh ceilp leis na diofar sheòrsaichean seo, agus seo leabhraichean beag a chaidh a sgrìobhadh ann an Gàidhlig. Am fear sin fhathast beò, bha mi a' bruidhinn ris o chionn ghoirid, agus 's ann mu dheidhinn ceilp, agus bha daoine, bha sluagh mòr anns na h-eileanan aig an àm sin nuair a bha gnìomhachas a' cheilp ann. Is mar sin, so sin leabhar a tha Ruairidh a' ràdh, a tha sgrìobhte ann an Gàidhlig na h-Alban maidir leis a' cheilp, agus is dòcha do na h-Èireannaich is e Cladaigh Chonamara, tha tràchdas tugtha a-steach an sin maidir leis na ceilpeadòirí, na ceilpeadòirí a chuir siad orra agus an gnò a bh' aca an cheilp a dhèanamh. Aye, chan eil facal anns a' Ghàidhlig son kelp, tha fios agam, cha d' fhuair mi an aon sibh, just famlach, mar sin, fodhaidh gun robh, like, sin just gu robh kelp son seo. Is, aye, sin e, chan eil mòran agamsa ri ràdh mu cheann seo. Kelp a th' againne fosta, Ruairidh, kelp agus ceilpeadòirí. Sin an fhacal a th' anns a' Bheurla fosta, kelp, air neo. Ah, 's toil leam am facal sin ceilpeadòirí, sin math. 'S e. Coimhead air a' chloc, tha mi dìreach a' gluasad dìreach an slide seo. Seo dà rud a chì thu air an fheamainn seo, na builgeanan agus am ball spòraidh, sin rud às a bheil na spòraichean a' tighinn nuair a tha iad ag inneachdan. Bolgan a th' againne fosta, ach an sin cuiridh spòragan air am ball spòraidh. Dh'obraich ball spòraidh againne fosta, spòragan. Is e rud Laidineach, is dòcha. 'S e, bolgan is spòragan. Sin e, son an fheamlach seo. Seo an fheamainn chìrean, agus sin am ball spòraidh air an fheamainn chìrean, tha iad ann as t-samhradh, chan eil iad ann sa gheamhradh, agus seo an fheamainn as àirde air a' chladach, agus 's e glè bheag de shàl, sin sàlachan a tha sin airson uisge na mara, 's e glè bheag a thèid thairis air an fheamainn seo, agus tha an fheamainn seo gu math feumail do na croitearan agus na tuathanaich, oir bidh iad ga biathadh gun chrò aca, agus ga mheasgachadh le min-choirce, 's mar sin, agus tha seo a' toirt gleans air na biathan a' chruidh agus nan laogh, gu h-àraidh as t-earrach agus toiseach an t-samhraidh. Tha gu math. Uill, an fheamainn seo, uill, is e caiseanach a th' againne air, is dòcha, tha mise a' dèanamh gun tagann e sin o casadh, so gu bheil casadh beag anns an phlanda. Ach an sin Dùlaman an t-ainm eile, uill, is gu bheil Dùlaman na Boinne Buidhe, tha mi a' dèanamh gur chuala sibh an t-òran sin, mar sin de Dùlaman, seo an fheamainn. Agus is math leam an t-ainm seo, Múirín na Muc, múirín, is dòcha sin, gu dè mar a deir sibh, cineal compost anns a' Bheurla, bheil fhios agad, sin an tuiscint a th' agamsa, well, sin múirín. So, tuigimse às sin, bheil fhios agad, sin múirín na muc, an compost, compost na muc. Chan eil fhios agam. Fhios agam. Fìor mhath. Is anns a' Ghàidhlig, brae. Brae. Is air leam, a bheil sleamhainn eile ann, like, seo, tha rudeigin buntainn ris seo anns an aon de na faclairean, ach dìreach sin anns a' mhionaid. Aye, sin e. Seo stuth geur garbh, tha gas air creagan fo bhèar a leadan, tha iomaid dìnt dheth leis dhìsteirean, do riaghaill bite bleogh. Seo an rud a bh' anns faclair Cruidean, a Liam. Sin e. Sin àbhar no stuff geàrr garbh a tha a' fàs air na creagacha, air na clocha, faoi am bàrr-làn. Tha ùsaid dèanta leis aig na h-iasgairean leis am bite a chunnailt beò. Bha sin e, beò. Sin e, sin e, am bite, aye, son goil a-steach, fuireach beò, sin e, cumail e beò. Tha na h-iasgairean a' cleachdadh na feamainn seo airson a' bhùit aca a chumail beò agus an deagh òrdugh, gu dearbh, yeah. Is tha an-còmhnaidh furasta fhaighinn oir tha e cho àrd air a' chladach. Son dìreach na trì no ceithir eile de sheòrsaichean, mus toir sinn gnothaichean gu crìch, tha mi a' smaoineachadh. An ath rud, feumaidh mi mìneachadh na pàirtean de ràmh ann an Gàidhlig. Sin dòrn, rud air am bi thu a' toirt grèim nuair a tha thu ag iomradh, lùn anns a' mheadhan, agus liag, sin am pìos as fhaide a-mach, a bhios a' putadh a' bhàta tron an uisge. Agus tha mi a' faicinn gu bheil lonna, an e lonna a chanas sibh ann an Sgeilge? Lonna agus cos an sin. Agus tuigidh mi dè an fhaid dòrn, de dòrn de sin ciallmhor ach gu dìreach nuair a chuala mi riamh e curtha air am maide-ràmha. Mise, nì, tha mi a' tuigsinn dòrn ach cha robh fios agam gur e sin an ainm son ceann a' mhaide-ràmh. Agus ach a-nis, sin an ainm anns a' Ghàidhlig Mhanainneach. Yeah. Agus bos, air neo bos, sin do bhos. Aha, bos, bos, bos. Sin e, cas is bas. Sin lùn, an rud sa mheadhan, agus 's e sin an t-ainm a th' air an fheamainn seo, 's e gille mo lùn, agus 's e sin a tha ciallachadh gille, tha dol timcheall lùn an ràimh nuair a tha thu ag iomradh. Tha e gu math draghail, bidh thu a' feuchainn ris a' bhàta iomradh leis na ràimh, agus tha an fheamainn seo a' dol timcheall lùn an ràimh, gille mo lùn. An tuig sibh sin? Agus sin ainmean eile. Leum a-steach an sin, thuirt Ruairidh gu bheil an stuth seo gu math streng, is tha e a' dol mu dheireadh a' mhaide-ràmh, tro tha sibh ag iomairt tro an uisge, bidh e doiligh air neo, bidh an stuth seo a' dol mu dheireadh nam maideachan. Sin e. Aye, gu dìreach, aye, gu dìreach, an gille air neo buachaill, bha seo an fheamainn a' tighinn thart air cos a' mhaide-ràmha, agus an sin bidh an obair agad, bidh an obair agad cineal bheil ràmhaidh agus e thart air. Ruadhlach an t-ainm a th' againne air agus dorraidhe Brian, dorraidhe, an tuigeann sibh dorradh, dorradh sin tèid iasgaireachd, tèid iasgaireachd. Ah, math. So dorraidhe Brian. Ge b' e duine e Brian, chan eil fhios agam cè h-e Brian, ach is leis-san iad air fad. Fìor mhath. Is dromlach, dromlach no famlach mòr anns a' Ghàidhlig Mhanainneach. Is cha robh mi sìor air bun an fhacail dromlach, ach tha mi a' faicinn druimleach is druimleichean anns a' Ghàidhlig Albannach, mar sin, gun dùit, tha e co-cheangailte leis an ainm sin. Is tha druimleach a' ciallachadh loidhne no ròpa airson iasgach. Fishing. Ah, math dha-rìribh. An dorradh, dorradh mar sin. Ah, yeah. Agus bha mi a' leughadh mun a seo, gun robh daoine ag ràdh gun robh e làidir gu leòr airson a chleachdadh mar dhriamlach, agus shaoil mi, uill, chan urrainn a bhith. Ach nuair a chuireas tu ri chèile iad, tha e a' fàs làidir, agus chunnaic mi sin turas, tha yacht beag againn, bàta, agus bha sinn a-muigh agus chuir sinn an acair sìos ann am bàgh, 's cha robh fios againn gun robh leithid de rud seo ann, ach bha e pailt, agus bha e fìor dhoirbh an acair a tharraing suas a-rithist aig deireadh gnothaich, oir bha an driamlach no gille mo lùin air a dhol timcheall slabhraidh na h-acrach, agus bha e mar hawser, mar steel hawser, cha b' urrainn dhomh a bhriseadh, agus thug e mu uair a thìde faighinn a-mach às an àite, bha e uabhasach fhèin inntinneach. So, dh'fhaodadh tu ròpa a dhèanamh dhe na h-eamannan seo. Mar sin. No, bha mi just a' smaoineachadh, cha robh, well, just ceart a-nis, anns a' Ghàidhlig Mhanainneach, tha am facal rimlach ann, sin loidhne, string dhìosach, rimlach, is gun dùirt iad drimlach, dromlach is rimlach, bha an aon fhreumh, air leam, mar sin, air leam gu bheil e co-cheangailte. Is math sin. Tha mi a' smaoineachadh gu bheil trì no ceithir eile de sheòrsaichean a tha math airson ithe a shealltainn dhuibh a-nochd, agus glasag a tha seo, glasag, agus glasan againne agus slaididh, slaididh, yeah, glasan an facal. Is tha mise, tha am facal aig ràdh slugèan, ach air leam gur e sin rudeigin eile, is leudach sinn gur e glasair-mara fodhaidh, ach chan eil sin. Agus tha seo ri fhaighinn air feadh an t-saoghail, agus seo mar a tha e coimhead nuair a tha thu air a ghlanadh beagan agus gabhail a ithe mar salad, ann an stir fries, ann an iomadach dòigh, agus tha e gu math blasta, glasag. Agus glasag chaolanach, a' ghlasag chaolanach, car coltach ris a' Bheurla gutweed, 's dòcha gur ann a' Bheurla a thàinig e. Ach tha sin blasta, fìor bhlasta, gu h-àraidh air fraidhigeadh le ìm. Agus, yeah, 's toil leam seo. D'ith mise an glasan roimhe a-raoir ach níor ith mé an líneáil ghorm. Shíl mise go raibh droch-chuma air. Bhfuil fhios agat mar. Ach triailfidh mé é amach anseo. Yeah. Feumaidh, siuthad. Gu raibh maith. Chan eil ainm Manannach ann son seo, ach dh'fhaodadh sinn ag ràdh slugèan coileanach, ma tha e a' buntainn ris na coileanan taobh a-staigh dhiubh anns a' mhionach. Sin e. Iallan-mara, no spaghetti-mara cuideachd, Himanthalia, agus tha sin blasta, faodaidh tu a ghearradh ann am pìosan, ach 's e am pìos as blasta a th' ann, 's e na pìosan seo, agus canaidh sinn iomlag ri gach tè dhiubh, iomlagan, an aon rud ri belly buttons ann am Beurla. Gu dearbh, sin e, is gu bheil iomlagan. Iomlagan, iomlagan cloch. Yeah. Agus 's ann às a sin a tha na frondaichean fada a' fàs. Ach tha iad uabhasach fhèin blasta, agus seo, tha iad quite coltach aig amannan ri golfing teas an sin, ach tha iad blasta, ach feumaidh tu, ma tha thu gan bruich, gan còcaireachd, feumaidh tu ceann a chur air phana, no bidh iad a' leum a-mach gu h-àrd a-mach às a' phana, is bidh iad air feadh an àite. Mar sin, no, Paul, gabh ro. Ná cuir am barr ar an phota mar sin, a Ruairidh. Ná cuir am barr. Aye, is slac leam an ainm spaghetti mara. A-rithist, cha robh ainm Gaeilgeach air a dh'fheadhainn anns Manainn, ach air leam do leudach na Manannaich ag ràdh spaghetti mara ris seo. Is tha am facal ann imleag, son an rud air a' bholg, mar thuirt Ruairidh. Chan eil mi sure an robh na Manannaich ag ràdh imleagan son an eamlach seo, ach tha e cùil gu leòr, tha e ceart gu leòr. Tha iallan deas mar ainm fosta, ialacha mara, is maith liom sin. Yeah. Yeah. Langadal, langadal no mìlsean-mara cuideachd. Bha iad a' reic seo air sràidean ann an Dùn Èideann aig aon àm mar crispaichean, crisps, agus tha seo blasta, tha e milis, agus seo an chanainn-sa an fheamainn as milse a th' ann. Agus ar ndóigh, aye, an ceann is milse, is dóiche gu bheil an, fhios agat, gu bheil an nod san ainm Laidineach an sin, saccharina, saccharina, ciallaidh siùcar, siùcar an sin, ach an Gàidhlig na h-Èireann tha na h-ainmean bunaithe air aodaidh, an cuid as motha, air cuid aodaidh na mnà. Ach a-mhàin sin, cupog no gluch, is math leam sin. Tha cineal, crot a' cineal an teachd cosail leis an cupog air. Bha muid a' cainnt mu cupog an t-seachdain seo chaite, nach robh, cupog agus an cabhag. Cabhag, duilleagan cabhag, sin e. Agus madraidh-ruadh, air neo, sin an sionnach. Sin an sionnach. Aye, sionnach, sin e. Is fam-boireann anns Gàidhlig Mhanannach, a Liam, is tha fam-fireann ri gearan, is troimhe a bha sibh a' labhairt mu dheidhinn an rud, tha sibh ag ithe duilis, tha gas air na clachan, chan e an duilis, tha gas air an stòbh, air an laminaria. Bha mi a' smaointinn, tha mi a' cleachdadh an ainm son laminaria, chan eil connachtaidh agam ciod e, ach sin e, fam-fireann, sin son dùthchasan laminaria eile. Laminaria hyperborea, rudan mar sin, sin am fam-fireann, is am fam-boireann, seo an stuth. Chan eil mi sure cò fhèin. Tha e milis, fodaidh? Tha, milis, tha, agus mar as sine, 's ann as milse. Agus bha am fear seo gu math milis, agus tha e mòr 's a tha iad, gu math mòr. Ah, tha e fìor mhòr, mòr dhan bhannan. Iontach mòr. Ach uaireannan bidh sgreagagan a' fàs orra, sin acorn barnacles, agus feumaidh tu bhith cinnteach nach eil sgreagagan air seo mus ith thu e. Aye. Chan eil e math dha na fiaclan idir. Ach, agus tha mi son crìoch a chur air gnothaichean na h-oidhche a-nochd le seo, oir chì sibh gu bheil an langadal a-nis air a chleachdadh airson sine, gin, a dhèanamh ann an Eilean na Hearadh. Infused with sugar kelp. Tha diver aca, 's e a' dol sìos airson na h-ainmean seo a thoirt gu tìr, agus ann an dòigh air choreigin, chan eil fhios agam ciamar, tha iad a' cleachdadh seo nuair a tha iad a' dèanamh sine. Iontach deas. Iontach deas. Mar sin. Tha aon dealbh eile, tha mi airson a shealltainn dhuibh, agus 's ann à Eilean Mhanainn a thàinig e, bho fhèill na bu tràithe, mas urrainn dhomh dìreach a ghluasad air adhart gun deireadh a' fhèill. Seo e. Sin e. Yeah, sin sealltainn dhuibh. Sin e, tha sibh a' faicinn an caran, tha seo cùi, seo, tha sinn a' dèanamh rud neach beantan ris, rud neach ainmeil caran, nach, casan. Sin an caran a tha a' dol sìos gus an tràigh, a' dol ceum stream sìos, ceum dìreach sìos gus an tràigh, do ghearan an fheamlach. Agus ma tha sibh a' seòladh mu ghead Mhanann anns Beurla, nì sibh faighinn iomadh caran feamlach, iomadh beàrn feamlach mar seo, son sàibh a' dol sìos do thiomsach an feamlach. Agus buidheas do Adam Hone son a' chàs sin, rinn Adam dèanamh làrtas brèagha mu cheann seo anns Gilg air a ghoirid, agus sin aon de na co-chàsan aigesan. Mar sin a bha Pèil air ais gu dìreach sin, bòithre an sin, na bòithre a' dol sìos an sin, bòithre feamainne, sin bòthar a' dol sìos an sin. Bòthar, aha, bòthairean, is mar sin. Aha, aha. A' dol suas leis na feamainne. Yeah, chan eil am facal sin againne, ach tuigidh mi dè th' ann. Am faod mi crìoch a chur, am faod mi crìoch a chur air gnothaichean na h-oidhche a-nochd le seanfhacal Gàidhlig? Is math am biadh feamainn, aran sicil is saill ròin. Agus ma tha sibh a' dol a-mach air a' chladach, agus ma tha sibh a' dol a dh'fhaighinn feamainn, 's e am biadh as fheàrr a dh'fhaodadh sibh a thoirt leibh, a rèir seo co-dhiù, aran sicil is saill ròin. A bheil na faclan sin agaibhse, a chàirdean? Tha, gu dìreach mar a dh'fhearainn, ach, aha, so is math am biadh feamainn, aran sicil, is tha gràn àrsa, is tha saill ròin, so feòil saillte, is tha saill ròin. Yeah, yeah. Sin e, is math am biadh feamlach, aran sicil is saill ròin. Is saill ròin, sin e. Fìor mhath. Faclan an cheann. Sin an teine tùn bunus. An ùine a' ruith oirnn agus, Josephine, tha mi a' dol a thighinn a-mach à sèithear a-nise agus airson taing a thoirt dhan a h-uile duine airson a bhith cho foighidneach leinn a-nochd. Iongantach. Agus, aye, tha mise a' gràdh buidheas do Ruairidh son dèanamh uile an fiosraidh sin. Rinn mise ginseach, dh'ionnsaich mi ràm mu cheann feamlach, bha e a' dèanamh seo, cha robh mòran fios agam ro seo, mar sin, às a' pholl. Gu robh math agad, Ruairidh, às a' pholl, son an fhiosrachadh. Gu robh math agad fhathast, fàilte. Fàilte romhat.